Сағыбан сайларынан күрессен республика комиссиясының шилінді ташты пайманың үкі кізі аралысқан. Шон арашылыңызы паза хорылыстарына шохетчан пөліктің пастығы Василий Малинкин, паза үрт үзіржан службаның ұстағызы Александр Кужаков. Комиссия кінезі Владимир Крафт үн хайығыны республиканың жазыларында сұхпаршатқан үрттерге салған. Пушылының үш айына олардың саны 114-ке жетпарды. Анзы пұқтырғызынан тенгенестерзе 2 жарым қати көп. Таштып айманды тізен андығы керектер болбан. Бұрай ал жөптерінде үгірдегілік шылығылар ештірілген аймық сеніндегі үлгілерінің өдірдедір телезе база жонға сағбы пержан балғылыс сынықталған. Таштып айманды үрт үзіржан 4 атырят оқытша, технемістен қорылыс болыпса, аның көрізерге көз жеткізе. Он идет пожарная машина, кооперативный автомобиль, анда мотопом, по пожарной рукавтору, воздухотовку, штиль, база ранцевый на семей жителей, удар прайминам пар, и он идет пожарная машина, и прочистит к пожарный дарминам район до трубзарлар үртюзерга. Пюль, ташты пайманда, шишаяндага үртер санга алалбан. Алардағы үрттер өдек пілтірті қызырлып барыпсты. Пұқтыр 13 болған пүл 9-лы. Жаутқа сайланып, үренер саны үс барыпсты. Пұқтыр 1 кізі ұсқабырлық барған пүл 2. Бұна да интіркі құрлығас алды, 9 жасы қызы жақ спичканан ойнап, рулондағы ұты үрттепсікен. Алдағы шон паза таштыптағы пажарнайлар жапшан хайынғын сұлтанды үрт ұрақтары бан. Ше от әлеріне олық өрек еділген, 1200 центнер мал азығы неме чарабас болып барды. Бұл керек олғынырның жасығы тына күнерінде болған. Сақ сандық болсы, айлынырға, олық үзілерге, еже бабаларына, балырды, күрзінір, андық неме, үрт сығар бен, ойнағы дыпсының шелер болсы мінді, үрт көдір бірзі, рықта бажар барып зұрт. Бұл ай басталарынан ташты пайманды үрттің қорқыстық тұс шарлық барды. Ал аразында база үйтіктерді қорық отты сөпсіпті үрттерге шарадыл бенже. Шоның арғы тайғы зарсығары өдек өнетін қайығда болар. Бұрай ал жөптерінде бос көңінінің үрт үзіржанларының өмелері төстіл барған.